Аҡъярҙа, Аҡъяр яҡын Һаҡмарға. Тырышайыҡ та сығайыҡ иң алдынғы сафларға. Тырышайыҡ та сығайыҡ иң алдынғы сафларға. Эй, Хәйбулла ҡырҙары, йырлап эшләй ҡыҙҙарым. Эй, Хәйбулла ҡырҙары, йырлап эшләй ҡыҙҙарым. Ҡыҙҙарыңдан һис ҡалышмай ир арыҫлан улдарым. Ҡыҙҙарыңдан һис ҡалышмай ир арыҫлан улдарым. Сегодня у нас в музее 6700 экспонатов. Вот, надо сказать, что это в основном дар наших людей. То есть мы эти экспонаты не покупаем, они нам дарят. Большую роль в пропаганде наших замыслов, конечно, сыграл знаменитый наш фольклорный коллектив, это Кош Юлы, руководитель ее Асма Мавлямовна Усманова. Вот как раз она по приглашению была принята к нам на работу, и этот коллектив с 1994 года работает при музее. Они нам помогли вот с такими разделами, как природа района, этнография и хайбулинцы в годы войны, помогли нам этнографический зал оформить материалами. 94 йыл мине эшкә саҡырҙылар. Мин шул 70 йәшемә тикле эшләнем 6 йыл. Шунан хәҙер мин килгәндә этнография залы менән был хәрби ниҙе залды Өфөнән художниктар эшләй ине. Шунан хәҙер ниҙең Бөйөк Еңеүҙең 50 йыллығы булды, 55 йыллығына хәҙер ошо музейҙы асырға кәрәк тип. Минең планым буйынса ошо залды оформлять итеп, бына эргәдә урындыҡ булһын, урындыҡты Михаил Гаврилович үҙе эшләне. Бына был һикеләрҙе Михаил Гаврилович ултыр эшләне инде үҙе. Шунан шул минең күрһәтеүем буйынса бына ошоларҙы теҙеп сыҡтыҡ. Ҡош юлы фольклор төркөмө килде. Ҡайһыныһы юрған, ҡайһыныһы кейеҙ, балаҫ алып килеп, сәңгелдәк алып килеп, бына шулай итеп йөрөп йыйҙыҡ. Башҡортостанымдың йөҙөк ҡашы, Хәйбуллалыр еребеҙ. Ер шарында ҡояш булып балҡып тора Рәсәй илебеҙ. Башҡорт менән рустар йәшәй 450 йыл бергә. Башҡорт менән рустар йәшәй 450 йыл бергә. Дуҫ һәм берҙәм йәшәүҙәре сәскә атһын ғүмергә. Дуҫ һәм берҙәм йәшәүҙәре сәскә атһын ғүмергә. Тамырҙары ныҡ үҫешкән, айырылмай рус башҡорт. Тамырҙары ныҡ үҫешкән, айырылмай рус башҡорт. Ата-бабам берләшеүе беҙҙең өсөн изге хор. Хәйбулла районы Аҡъяр ауылында ижад итеүсе Ҡош юлы фольклор ансамбле ойошторолоуға 20 йылдан ашыу. Ҡош юлы тигән илһамлы һәм яҡты исем аҫтында тупланған был төркөмдө туған моңдар йәшәтә. Ансамблдә йырлаусылар үҙҙәренең моң һуҡмағын фольклорға йөрөү тиҙәр. Уларҙың етәксеһе абруйлы уҡытыусы ветеран Әсмә Мәүлембирҙе ҡыҙы Усманова. Башҡорт халҡының үҫәргән, дүңгәүер, ҡыпсаҡ, бөрйән ырыуҙарына хас йыр өлгөләрен йәштәргә өйрәтеүсе, яңы заман заңына тоташтырыусы зауҡыл зат ул. Ҡош юлы фольклор ансамбленең талмаҫ ҡанаты, башлап йырлаусыһы Ғилминур апай Илембәтова. Әсәһенән отҡан ғәжәп моңло йырҙары бар уның. Әсәйемдең йыры, атайымдың тауышы миндә, ти ул. Уянап көлөп ултырайыҡ, бер тауған алған бер күмер, шул төшөп ҡалырам бер күмер. Аша Улатыр ғүмер. Йәшел үлән тип йәшәйеңдер инде. Самауырым ҡайнай еле белән, самауырым ҡайнай еле белән. Инде ултырып эсәйем уны кем менән тип йөрөгәнендер, мына хәҙер дуҫ иптәштәрең килеп киттеләр. Самауыр ҡайнауы ҡупытыр, ҡайнауы сыңлаған ҡоштор. Самауыр килһә алдына, ҡунаҡтың күңеле хуштыр. Тип ебәргән була мин. Алай ҡыҙыҡ һәйбәт йырлар Хоҙаның элекке. әмере менән, күңеле тулы сафлыҡ менән, ултырайыҡ шатлыҡ менән, донъя Хоҙайҙың әмере менән, донъя именлеге белән. Тип ебәргән була мин сәй эскәндә. Йырлап йөрөгәнегеҙҙе беләбеҙ ҡош юлында, әйме? Юҡҡа ғына ҡош юлына барып сыҡмағанһығыҙҙыр инде. Ни өсөн һеҙ йыр менән бергә ҡалаһығыҙ? Үҙем Әүбәкир ауылыныҡы, башҡорт тиңгәне. Бабай Үрнәк ауылы үҙебеҙҙең райондаҡы. Шунда тормошҡа сыҡтым да 13 йыл Үрнәктә йәшәнек. Әүбәкирҙе ауылының ҡыҙы булдым, Үрнәктең килене булдым. Шунан хәҙер Аҡъярҙың әбейе булып йөрөйөм, Аллаға шөкөр. Бына ошо йырлар ҡайҙан башланды һеҙҙең? Ҡош юлына классташлар йәш туйына йөрөп алып киттек тә именинникләргә, шунан шунда йырлаша торғайныҡ. Шунан ошо Әсмә апай, әйҙә һин дә беҙгә ҡош юлына кил әле тигәс, шунан башлап алып киттем. Нимәгә? Польшаға ебәрәбеҙ тип бер йылы беҙҙе ҡаңғырттылар ҙа, шунан шуға Польшаға бармаҡ булып, ошоға йөрөй башлағайным. Аҡъярға һыу баҫты ла ҡуйҙы, һыу сыҡты ла ҡуйҙы шул йылы. Шунан район ебәрә алманы. Шунан йөрөп алдым да киттем. Шунан Бына ошо ҡош юлына йөрөү һеҙгә нимә бирә үҙегеҙгә? Әле йөрөп көн үткәреп ҡайтабыҙ инде шул, һөйләшәбеҙ, яңылыҡлар һөйләйбеҙ, йырлашабыҙ, бейешәбеҙ. Күңел күтәрелеп. Берәй иҫтәлекле ҡайта. сәйәхәтләр бармы һеҙҙең өсөн? Иҫтәлекле осрашыулар, берәй концерт ваҡытларымы? Бар. Балалар, үҙе тиңдәшләр. Уфаға әллә нисә рәт барҙыҡ, Әбйәлилгә 2 рәт барҙыҡ, Баймаҡ, Сибай, Стәрлетамаҡта мана 4 көн йөрөп килдек. Уфаға бер барғанда 4 көн йөрөнөк. Бабайға рәхмәт инде, йөрөй алһаң йөрө тип. Ул риза булғас йөрөйөм инде, 4 көнләп йөрөйөм. Таң белән сығып китәбеҙ, таңға ҡайтып киләбеҙ, йөрөйбөҙ шунда. Мин улай ялҡытмайым, ауыр түгелме? Юҡ, ауыр түгел. Барған сыйырлап барабыҙ, ҡайтҡан сыйырлашып ҡайтабыҙ. Ауыр түгел. Өйҙәге эшкә лә өлгөрөп була, унда ла өлгөрәбеҙ. Аллаға шөкөр, өйҙә лә тик ултырмайбыҙ. Беҙҙең Әүбәкир ауылында бер Зиләйлүк тип йыр йырлайлар. Шуны йырлайым инде мин. Таралһын тип, уны мәжлес йыры инде. Ул Зиләйлүк исемдән алынған, Зиләйлүк исеменән алынған йыр түгел. Ай һайлук тип, ул был итеп ҡушып йырлайлар, бит шуның өсөн Зиләйлүк тип ҡушып ебәргән һүҙҙәре бар инде. Шуны таралһын тип, йөрөгән ер һайын шуны йырлайым, үҙемдең ауылымдың йыры. Онотолмаһын тип, йәшләр отоп алһын тип. Һеҙҙең ауылда уны ҡайҙан башлап йырланылар? Берәй Элек-электән пластинкананмы, борондан. әллә Юҡ, халыҡ араһындамы? юҡ, халыҡ араһында, халыҡ араһында. Боронғо Башҡа ерҙә йырламайлар ул ерҙә. бабайлар йырлай Башҡа торғайны, ерҙә борон шул бабайларҙан, еңгәйләрҙән отоп алған йәш ваҡыттан. Үҙебеҙ урамда йөрөгәндә лә йырлаша торған ҡыҙ ваҡытта шул бер мәжлес йыры инде. Икеләгенә ҡола ай бер ерәм Зиләйлүк әйҙәп алып, әйҙәп алып булыңсы. Булмай бит юл менән. Әйҙәп алып, әйҙәп алып, булмай бит юл менән. Маңлайыңа яҙғаны хаҡ яҙмышты, Зиләйлүк һыпырып ташлап, һыпырып ташлап, булмай бит ҡул менән. Һыпырып алып, һыпырып алып, булмай бит ҡул менән. Ташлығына һыуының буйҙарында Зиләйлүк балдырғандан, балдырғандан, йыуанда йыуа бар. Балдырғандан, балдырғандан, йыуанда йыуа бар. Эскәнәйеңе бошоп, йөрәгеңе янһа, Зиләйлүк илап ала, илап ала, торғанда юла бар. Илап ала, илап ала, торғанда юла бар. Ой, тигән. Ҡалай матур ер. Эсе була һағыҙ. Ҡырып бирәйем һиңә. Шуны ошолай ошолай тартып. Ошоно ҡырып ташларға кәрәк. Ҡырмаһаң әсе була һағыҙ. Улай нимә ошай осон ғына итәм, ошай ошай тетергә кәрәк. Тетеп ултырайым. Эй, тетергә кәрәк ошай. Ваҡын әйт, атау ҡайнамай, вағыраҡ әйт. Юҡа ғына шәкәре һымаҡ ҡабығын һыҙырға кәрәк. Һыҙырға. Хәҙер. Булды. Эй. Ҡырмайым тегеләрен. Күптән һағыҙҙы ҡайнатаһығыҙмы? Ҡайнатам былай. Мин әсәм ҡайната торғайны. Шунан өйрәнгәнмен дә. Шул бер һағыҙ ҡайнатыу нимәһен отоп алғанмын. Һөнәрле булды әсәм бахыр. Балас һуҡты, кешегә мейес сығарҙы, һағыҙ ҡайнатты. Кешенең ҡолағын тишә торған ҡыҙларҙың. Урамдың икенсе осонан бер йомортҡа тоталар ҙа килеп һағыҙын, ҡолаҡларын тиштереп ҡайта торғайнылар. Һағыҙ ҡайнатҡанда йүгерешеп. Мин бер һағыҙын ғына отоп алғанмын, башҡа һөнәрем юҡ. Май белән ҡәҙимге ашай торған майҙы май белән ошайтып нишләйбеҙ? Ыуалап алабыҙ ошайтып. Майлайбыҙ инде. Самаһын ҡайҙан беләһең? Самаһын әллә шул ныҡ майлы ла булмаһын, ныҡ майһыҙ ҙа булмаһын. Майһыҙ ҙа ҡаты була, майлы булһа тешкә йәбешә, йомшаҡ була. Шунан ошо ҡомғанға ҡайнатам инде. Мына унда мына. Гел шул тотона торған ҡомған. Эйе, шул һағыҙ ҡайната торған. Мына таш бәләкәй генә ташты ҡурғаш белән нисәгәнмен. Уты сыҡмаһын тип. И мына таш өҫтөнә һалам. Мына ул ҡапҡас, тимер ҡалай ҡапҡасы. Шуны хәҙер ошонда ҡомғанды тултырғансы һалабыҙ. Анһат нимә тапҡанығыҙ? Эйе, рәхәт. Кеше бит табаға эшләй, кәнсиргә эшләй бит. Кәнсир Үтә яна ла ул, ҡаты була ул, көйө лә ҡуя. Кәнсирҙә был ҡомған рәхәт була. Шулай нышып-нышып тығабыҙ ҙа, ҡапҡасын ныҡ итеп ябып, өҫтөнә таш һалып, хәҙер ут яғып ебәрәбеҙ ҙә. Яндыра барыбер нимә? Ул һағыҙға әйткәндә һеҙ ҡарап ултырағыҙмы ни? Һаҡлап донъяны? Ҡарайым шул. Былай рәтен беләһегеҙ инде, шәхсән беләһегеҙ инде. Белә. Һағыҙ сәйнәргә яратағыҙмы? Юҡ, мин сәйнәй, теш юҡ. Үҙе сәйнәй юҡ. Килендәр сәйнәй, балалар сәйнәй. Һүренке генә итеп тегеҙе яғып алаһың да, ҡуҙы төшә, һүренке генә ҡуҙҙа ғына ултыртаһың. Ут һүренке булһын, а то шәп булһа, туҙ эстәге туҙ ҡыҙыу була ла, янып, вис ялҡын сығып китә, ауыҙынан да ялҡын сыға, тәмәгенән дә ялҡын сыға, күмер килә лә сыға. Яҡшы һағыҙ булмай. Бөтә утын һеҙгә һағыҙ ҡайнатырға ғына. Эйе, эйе. Ринат тигән улым көлә. Әсәмдең сәйнәгәне һағыҙ ти, ашағаны ҡыҙыл эремсек, балан ти. Шул улар үҙҙәре ундайҙы яратмайлар ҙа. Һағыҙ ни үҙәк көйгәнде бөтөрә, ашҡаҙанды эшләтә, теште таҙарта. Мин үҙем яратам. Бабай әрләп китә, ташта шул һағыҙын. Мин ул әрләне сәйнәйем, сәйнәйем. Үҙем яратам, шуға ҡайнатам, балалар алалар, киленнәр. Ул ҡыҙыл эремсек менән баландың да үҙегеҙ бер файҙаһын һиҙәһегеҙҙер инде, тартып торалыр инде тәме. Шулайҙыр, эйе. Балан ба, давление тейем дә. Давлениенан тип нисәйем, бына баланыбыҙ бына ултыра. Балан ағасы был, үҙем ҡайнатам. Быҡтыр бәлеш итәбеҙ, варенье итәм. Бөтәүләгә ҡайнатам. Тәмлерәк тә, матурыраҡ та була. Тәнзилә апай, бына хәҙер ысынлап та утты ҡуҙын еткергәнсе яғаһығыҙ ҙа яғаһығыҙ, Эйе, ләҙҙәт бит. яғаһың да яғаһың, шунан хәҙер ҡуҙ булып китһә, ошонан нимәләр, төтөннәр сығып, эстәге нимә, туҙ ирей, майлы нимә ирей ҙә ҡомғандың эсендә, шунан һағыҙ барлыҡҡа килә. Болғатып фәлән тормайлар инде. Болғатаң, болғатаһың, нисәле ниһә, әҙерәк янһа теге мынаҙан ҡайһы берҙә ут сығып китә ҡыҙҙы ниһә, ҡапҡастан ут сыҡһа алып, ергә алып, әҙерәк һыу бөркөп, һыу һибеп, болғап-болғап, кире ултыртып, таяҡ, ҡайын тәме сыҡһын тип, ошоно менән болғайым, шунан аҙаҡтан инде ошонан һосоп алам. Шыйыҡ була бит ҡайнағанда, шыйыҡ була, ағып төшә һыуға. Һыуға ағып төшә, шунан ҡата. Шул һағыҙ булғанын ҡырып алып бөтәһегеҙ инде. Эйе, ҡырып алып бөтәм, бай, нимә булғас, йылы булғас ҡырып сығып бөтә. Ҡырып алына. Йышыраҡ болғап тормаһаң, тигеҙ итеп тормаһаң, күмерләнә. Бында ла таш турғаш билә нисәгәнме нимәһе сыҡмаһын. Томалайһығыҙ инде, ныҡ итеп. Томалайың, эйе. Һауа инмәһен тип. Шулай ҡайнатып бөттөк. Эйе, эйе. Әү, шул беләһең инде. Һатҡанығыҙ йәки кемгәлер бына дауа итеп ебәргәнегеҙ бармы? Юҡ, юҡ. Киленнәргә генә өләшәм дә, үҙебеҙҙең балаларға, киленнәргә һатмайым, уны оялмай һатып йөрөп. Һабантуйға сығып һатып ултырмайһығыҙҙыр? Юҡ, оҫта. Әйтәм инде мин, урамға сығып һат исмәм. Юҡ, һатмайым, һағыҙ һатып йөрөп, Аллаһ һаҡла. Исемен сығып, Тәнзилә һағыҙ һатып Эй, йөрөп. һағыҙ Тәнзилә тирләр. Күпме ваҡыт китә шул эш булһын өсөн? Бер сәғәт. Нығыраҡ итеп яғырға кәрәк, эрерәк утын кәрәк инде, ҡуҙ кәрәк. Уны йыл һайын ҡайнатыр өсөн бер машина утын кәрәк ине ул. Ҡуҙҙа ғына ултыртып, ҡуҙҙа йән яғына әҙ генә яғырға кәрәк, ҡуҙҙа ғына ултыртырға кәрәк. Оҙаҡ ҡайнай. Бына хәҙер Нимә эшләтәһегеҙ? Һағыҙҙы бына һыуға төшөрҙөк, баяғын һағыҙын, ҡомғандағы һағыҙҙы. Хәҙер бына ҡайнаны, бына ошо йомшаҡ, бына ошо һағыҙ килеп сыҡты. Һыуға һалғас, тәүҙә шыйыҡ ине, бына белән тырнап алып, ниткәйнек, бына хәҙер һағыҙ булды ошо менән. Бер буа шулай сыға инде, бер буа алай Эйе, бит. Бер буа бына ошолай, бер ҡайнатҡанда ошолай. Һауыт бәләкәй, шуға бәләкәйерәк сыға. Һеҙ тәмләп ҡарайһығыҙмы? Эйе, тәмләп ҡарайым, мин тәмләп ҡарайым. Бисмиллахиррахманиррахим. Мин башлайыммы? Эйе, мә. Рәхмәт. Ә нисек була һағыҙ уңған була? Һағыҙ шыма ғына була. Рәхмәт. Уҙылып торған шыма ғына була, бына ҡыҙым. Кыркады иделләр ситендә лә. Яңгыҙ башҡа ҡыйын шул сит ерҙә. Ағиҙелкәйләрҙең ярына буйлап Аҡбуҙатылар килә юртаҡлап, Ҡырҡады йөрөйҙәр көтөүһеҙ, Йөрәктәр яна бит төтөнһөҙ. Ҡырҡады йөрөйҙәр көтөүһеҙ, Йөрәктәр яна бит төтөнһөҙ. Әйҙәләгенә тимәй, ҡайҙа тимәй, Яҙмыш йөрөтә кешене етәкләп. Ҡырҡады иҙелләр ситендә лә. Яңғыҙ башҡа ҡыйын бит сит ерҙә. Ҡырҡады иҙелләр ситендә лә. Яңғыҙ башҡа ҡыйын бит сит ерҙә. Ағиҙелкәйләрҙең ярына буйлап, Аҡбуҙатылар килә юртаҡлап. Ҡырҡады йөрөйҙәр көтөүһеҙ, Йөрәктәр яна бит төтөнһөҙ. Ҡырҡады йөрөйҙәр көтөүһеҙ, Йөрәктәр яна бит төтөнһөҙ. Үҙегеҙ бәйләнегеҙме? Үҙем бәйләйем, үҙем бәйләйем. Аҡ кәзә бит алып. Нәзир апай, бына был селтәрләп үргән покрывал, ана шул скатертларҙы, салфеткаларҙы ҡасаныраҡ бәйләнегеҙ? Быйыл бәйләнем мин быны. Нисә быйыл бәйләнегеҙ? Берәмәгә кәрәк тинегеҙме, әллә береһенә күрҙегеҙме? Бынау селтәр борондан ятҡан. Эш ваҡыттағы селтәр, простина тигән була торғайны. Ә был Маларлағы йөн- элеккеләр. Эйе, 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 улар элекке шул, улар шул Әй. узорлары, Әй. биҙәкләре матур. Элек менә таҫтамал юҡ саҡта сиккән булғанмындыр инде, яталар шулар. Мин үҙемдең ҡул эшләремде бис әҙерләп һалғайным, бына үлмәс, та йөрөгәс тегендә кәрәк тағабыҙ. Бына тәсбих тала үҙем эшләм, аны емештең нимәһенән балаларға эшләп бирҙем, внукларыма, внучкаларыма, бына кошелек. Һәм бына майонездың күнәгенән нимә һалырға? Шкатулка. Шкатулка эшләп алдым. Бына йомғаҡ һалырға. Бына ошо магазинда һатыла бит ошо йомғаҡлар. Жилет бәйләп атам бына хәҙер бына үҙемә. Жилет? Тип тә, жилет, эй. Бына ошо һымаҡ бәйләйем инде. Уны бына ошо инә белән. Электән бәйләнегеҙ бындай эшләр? Электән мин арыуҡ. Электән йәш саҡта, балалар уаҡ саҡта, малайларҙың һәр береһенә бына ерләрен сиккән һымаҡ итеп, ошайтып, ошайтып та бәйләп бирҙем. Ошайтып та бәйләп кейҙерҙем. Анан туҙҙырып бөттөләр инде. Ә бына был хәҙер милли кейемдә ҡасаныраҡ тотондоғоҙ аларға? Быны беҙ шул ҡош юлына йөрөй башлағас, бына уһын, бына нимә тауар әҙ булғас, Мәскәүләмәнек инде, Мәскәү тибеҙ бит инде бына уға. Шулай ғына таҫма ҡуйып, ошоно белән уйнап йөрөнөк һаман. Ошо шунда йөрөй башлағанда төккәйнек, шунда йөрөр өсөн, ошоно ла, мынауҙы ла, мынауһын да түшелдерегендә. Һәм бер йылы ошондайҙан тектек бөтәбеҙ ҙә. Ҡош юлына йөрөгәндәр. Юҡанан, еңелдән. Юҡанан, еңелдән тип, ағы ла кәрәк тип уйнағанда һәр төрлө булһын тип. Шунан хәҙер РДК тектергәс, былар бик нишәмәй. Ә менә был ҡашмауҙы? Ҡашмауҙы үҙем тектем, теге нимәнеке, Рыҙыҡыныҡы ауыр килеп тороп, туҡта, тегейем әле тип ҡараным да шуларға оҡшаттым да. Тектем. Быны кейеп бейегәнегеҙ, иткәнегеҙ бар. Кейем, кейем, гел ошоно кейәм. Балаларығыҙ нисәү булды? 6 малай таптым. Гел малай таптым. Шунан икәүһе үлде, береһе 2 айлыҡ сағында, береһе мына улым 32 йәшендә үлеп ҡалды. Шунан мына шуның ҙур малайы нимәлә Уфала уҡып йөрөйнө, нимә, туристларҙың бер институты. Икенсе курсты бөттө лә, аҡса эшләйем тип Америкаға китеп шунда эшләп йөрөй. Нимә эшләп йөрөйҙөр? Хәйбулла районының Ҡош юлы фольклор ансамбле йылдан-йыл яңырып тора. Өлкәндәргә алмашҡа йәштәр йәки бығаса баҙнаты, форсаты етмәгәндәр ҡушыла. Бергә йыйылһалар, бөтә репертуарҙы барлап, яңы концерт әҙерләй улар. Сәхнә кейемдәрен дә үҙҙәре тегеп кейә. Етәкселәре Әсмә Мәүлембирҙе ҡыҙы Усмановаға яҡташтары, фиҙаҡәрлеге, моңға тоғролоғо өсөн бик рәхмәтле. Ҡош юлының илһамлы тауышы Хәйбулла яғында ғына түгел. Республика күләмендәге мәҙәни сараларҙа, фестиваль-конкурстарҙа, халыҡ ижады байрамдарында һәр ваҡыт яңғырай. Бейегәнде күрһендәр,